Yo. Yo me pongo. Pegangi. Tabe' lako kita sola nasang, sebelum tumengka kita mate allo katongkonan dipabanga'na, sia sebelum dipana'ta te mai la dipana'ta'na, rapa' sola nasang, belanna la nanta'ki' majelis gereja lan massambayang. Kemudian siapa anta ngarondongki' to kumombongta, mulai te sara' latihan. Attu sia inan di so. Rare. Belanna taummikan, iamoto rampokan mekapuang mati' kalemi, ma'tete lan sanganna Puangki Yesu Kristus. Allo iate, o Puang, miperangi sia mitanding talinga tu passambayangangki sola nasang. Kini pada-pada lan te kamasarasan, umposara'i te sara' pa'palumpunan batang rabukna to matuangki Nene' Morgan. Allo dinii ma'batang, allo dinii untongkonni allo leko'na, allo dinii mantarima tamu. Passakke te mintu' sara', o Puang, passakke te mintu' tu kamasarasan, lo' mai dapo' sae tama te tarampak, sae tama ulu ba'ba. Kirannuangkomi kumua kamu tu makuasa. La umbenni kamatotoran kakinaan te mai mintu' rapu, anak ampo. Sia kami panitia, tu mangkamo dipilei, la umpana'ta'i te mai sara', situru' te mai passanan lako kaleki sola nasang. O Puang, kisorong te tengkana sara', allo iate sia sae lako allo pa'kaburusan. Na kamu tu tontong umpassakkekan, pantan-pantan unnala katanan rabukna to matuangki Nene' Morgan. Sisolangkan Puang, kipatongan kumua tae' milantarangkan, apa tontong tu passakkemi lempan lako kami sola nasang. Bengkan kamatotoran sia kamalaga-lagaran la'biraka kakinaan. Ma'tete lan sanganna Puangki Yesu Kristus, kipakendeki te passambayangangki mati' kalemi. To matuanta, na sitarru'na dako ke dako, siulanganna te katongkonan, ianna den salurar salubuku, la disa'bu sanganna inde protokol, tabe' mirampo melo pokada inde, da' misibumbun tama inan protokol. Ya, area clear. Lalu, susito kupokada sama mai, kumua area parkiran ada di bawah. Iya, area parkiran ada di bawah. Otona Om Semben pun tae' na bisa tama dio mai, kecuali oto merek Lolok Batu bawa air. Na lendu' masussanna ke lan parkirki otota io timo lantangta, na lendu' tau tu tau ma'rombongan. Tang madatu ditiro, berusahaki pemele te mai sara'. Na madatu ditiro. Ya, ta siperangian sola nasang. To matuangku tu to ma'lambok, siulu'ku tu to ma'padalingi, bempakan kopi mai. Ya. Sia ko bisa sarapan raka, latihan kami tu alungki kita ke massarapan. Iyo, lako siulu'ku, inde poko mita palele te issong, la dipainde la peke lakkian. Inde iongo tenda kerucut. Tabe', ta palele pi. Iya. Inde pokomi, mangka pite issona, la napake ibu-ibu ma'lambok. Inde pokomi. Ngambil lambu orang. Oh, adingku Pak Pulo. Adingku Pak Pulo. Adingku Pak Pulo. One Lembang, dona to lakian. Ma'pesuapakomi misa' apa tombi la ipainde te. Harusnya tallu inde te, namane da dua. Misa'. Iya. Lalu kona marassan sengmi siulu'ta tunu bai. Iatu lokasi la ini mantunu bai, iyo masianni rante. Ya, dako'. Ya. Juga langsung baju. Iya, te inan lako. Inang harus dipatamai, Pak. Namai ma'dokko te mai tomatuanta ke rampoi tongkon dipalanti. Nomor dua, nasakku empat pinggir lagi. Ya. Oh, rupanya ada tiga, ada. Cuma belum digelar. Ya, cuma, iya, minta tolong lako bapakku Dani, na arahkan pitu pia, na lampa. Ya, ma'pesuapakomi, na patamai ampa' demi inan orang dulu, patamai ampa'. Nah, habis. Rombongan, jadi to ma'panggali, mane ambe' tu ma'duluan, mane to ampona tu ma'duluan, mane rombongan. Ianna dipapangan tama, situru' to massuling. Dolo to ma'doloan, mane to ma'suling, mane keluarga to ma'papangan, naturu'i to ma'katia. Ya, naturu'i to ma'katia. Mangka to ma'papangan, iatu keluarga ma'badong la undi dio boko'na to ma'pairu'. Jadi kemungkinan sekitar dua lagu selesai, saba' biasa sementara mangngero' kopi tau, na dibahas satu rombongan karena pasti terganggu communication system. Ini yang kita upayakan, tidak terganggu suara sound system, to ma'badong dari suara sound system. Jadi tentu kalau aku yang ambil bagian di protokol, apa sih diroi? Kerapa itu to ma'badong, pamane yang buka gemara. Ya, seperti itu. Lalu diparampo lako kita tu pos depan, mengingat kapasitas, ya, mengingat kapasitas karampoan.